Республикӕйы президент Бибылты Анатолий абалц кодта уыцы бынатмӕ, бабӕрӕг кодта бынӕттон цӕрджыты ӕмӕ сын зӕрдӕ бавӕрдта ӕдасдзинады фарстаты ӕххӕстгонд кӕй цӕуынц, уымӕй. Барадхъахъхъӕнджытӕн бахӕс кодта уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. Бӕлвырддӕр хабары тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Уазиты Зӕлинӕ. Бибылты Анатоли ацыдис Знауыры районы Цънелисы хъӕумӕ. Уым Гуырдзыстоны рдыгӕй ӕнӕзакъонӕй аразынц арӕнты пост. Президент аныхас кодта хъӕуы цӕрджытимӕ. Адӕм тыхсынц, гуырдзиӕгтӕ Хуссар Ирыстоны арӕнты цы загъдкъахӕн митӕ кӕнынц, уыдоныл. Бибылты Анатоли хъӕуы цӕрджытӕн ныфс бавӕрдта, Цънелисы ӕдасдзинадӕн тас кӕй ницӕмӕй у. Ӕмӕ Цънелисы хъӕуӕн тас бынтондӕр ницӕмӕй уыди. Бынтондӕр. Ӕмӕ пост уыдженис, кӕм бахъӕуӕм йӕ сӕвӕрӕм, цӕмӕй, цӕмӕй Цънелисы хъӕубӕсты ӕдасдзинад уайы, мӕнӕ кӕм бахъӕуа посты, уымӕй сӕвӕрдзыстӕм, фӕлӕ надӕм уыдысты хъахъхъуд. Ӕмӕ нӕдӕр, нӕдӕр иу куыз, нӕдӕр иу мыст не рбабырджын ардӕм. Бибылты Анатоли куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Женевӕйы фембӕлды ӕмӕ паддзахадты хсӕн быцӕутӕ аиуварс кӕныны тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырды рӕстӕг Гуырдзыстон райдайы хуылкъахӕн митӕ. Фӕлӕ Хуссар Ирыстон йӕхицӕй йӕ ныфс хӕссы, ӕппӕт уыцы ӕнаккаг митӕн хъӕугӕ ныхкъуырд кӕй ратдзӕн, уымӕй. Ууыл хъуамӕ дызӕрдыг ма кӕной нӕдӕр Гуырдзыстоны рдыгӕй, нӕдӕр Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ. Цънелисы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм ныфсдӕттӕг ныхӕстӕм паддзахады сӕргълӕууӕгӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕнӕ ирын саразынч, уый у провокаци, фӕлӕ сфӕнды провокацитӕ ма аразой, уӕддӕр махӕн нодӕм уыдысты хъахъхъӕн. Ууыл хъуамӕ ма дызӕрдыг кӕной нӕдӕр гуырдзиӕгтӕ, мӕ тем более та сымах. Хъӕуы алы метр дӕр псот сывӕрын, уӕдӕй сывӕрджыстӕм. Пограничниктӕ хъӕуы сывӕрын, уӕдӕй сывӕрджыстӕм. Фӕлӕ ӕдасдзинад уыджын. Бибылты Анатоли араст ис арӕнтӕм. Хицӕстӕй фенгӕйӕ хъуыддаджы уавӕрӕн скодта хъӕугӕ хатдзӕгтӕ. Ӕмбӕлгӕ хӕслӕвӕрдтӕ снысан кодта барадхъахъхъӕнджытӕн. Стоит наряд пограничный полностью контролировать. Вот завтра нам пари все эти документы. Ну да, все это будет. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма фӕсконфликтон зындзинӕдтӕ аиуварс кӕныны фӕдыл ӕххӕстбарджын минӕвар Джиоты Муратӕн бабар кодта, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны хъуыдытӕ фехъусын кӕна паддзахадты хсӕн быцӕутӕ аиуварс кӕныны тыххӕй сӕрмагонд ӕмбырдты рӕстӕг, цӕмӕй арӕнты хылкъахӕн митӕн кӕрон скӕной. Уазиты Зӕлинӕ, Биазырты Стеллӕ, Кочиты Рауль, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.